Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tsiku lapita, koma chikondi chosalekeza nthawi zonse chili nafe pano. Mithunzi yagwa, koma chiyembekezo chopambana chithunzitsa mantha onse. Atate achikondi, amene simusiya aliyense, tengani mitima yathu yopangidwa ndi chikondi chomwe. Mutiyang'anire pamene tikugona, tioneni pamene tikudzuka, khalani pafupi nafe nthawi zonse. Mdima ukuyamba, koma kuwala kosatha kutionekera usiku wonse. Inu muli nafe nthawi zonse, mumatipatsa mphamvu zatsopano zakuona. Limodzi mchikondi, choona chanu chionekera. Limodzi mchiyembekezo cha madalitso akumwamba, tithe kuona m'manja mwa chikondi, kuwala kosatha kwa chikondi. Maso adzatsekeka, koma inu osagona. Mumatiyang'anira pambali pathu, imfa itha kubwera mchisamaliro cha chikondi. Tikukhala Mulungu wa chikondi, zoyipa zonse zagonjetsedwa, machimo akhululukidwa, mantha athetsedwa. Khalani nafe m'mitima mwathu mukhale madzulo ano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Simungathe kutumikira Mulungu ndi chuma pamodzi. Imvani izi, inu anthu a mitundu yonse. Tcherani khutu, inu nonse okhala pa dziko lapansi. Anthu otsika ndi okwera omwe, olemera ndi osauka omwe. Zosinkhasinkha za mtima wanga zidzakhala zakuya, ndipo ndidzalankhula za nzeru. Ndidzakupempherani mwambi, ndidzamasulira tanthauzo lake poyimba pangwe. Ndichitirenji mantha pa nthawi ya mavuto, pamene anthu ondizunza akundizinga. Anthu otero amangokhulupirira chuma chawo, amanyada chifukwa ali ndi chuma chambiri. Zoonadi palibe munthu amene angadziwombole, kapena kupatsa Mulungu mtengo wa moyo wake, popeza kuti chowombolera moyo wa munthu ndi cha mtengo wapatali, ndipo sangathe kuchikwanitsa, kuti azikhalabe ndi moyo mpaka muyaya osapita kumanda. Zoonadi aliyense atha kuona kuti ngakhale anthu anzeru amafa, chimodzimodzi anthu opusa ndi opulukira ayenera kufa ndi kusiyira ena chuma chawo. Manda awo ndiye kwawo mpaka muyaya, ndi malo odzakhalako pa mibado yonse. Ngakhale akadali moyo ankatcha mayiko mayina awo. Ngakhale munthu akhale wolemera chotani, komabe adzafa chabe ngati nyama zakuthengo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Simungathe kutumikira Mulungu ndi chuma pamodzi. Chilimbi 2. Mudzisungire chuma chanu kumwamba, atero Ambuye. Zimenezi ndizo zimene zimawagwera anthu amene ali ndi chikhulupiriro chopusa. Ndiwo mathero ake a onse amene amatsata maganizo otere. Oyenera kupita ku dziko la akufa ngati nkhosa, ndipo imfa idzakhala m'busa wawo. Anthu olungama adzawapambana. Adzatsika kulunjika kumanda, matupi awo adzawola, kwawo kudzakhala kumanda. Koma Mulungu adzawombola moyo wanga ku ulamuliro wa manda. Sindidzaopa popeza Iye adzandilandira. Usavutike munthu wina akamalemera, pamene chuma cha m'nyumba mwake chikukulirakulira, chifukwa pamene munthuyo amwalira sadzatengapo kanthu, chuma chake sichidzapita naye limodzi.
Ngakhale pamene munthuyo ali moyo amadziyesa wodala, ndipo ngakhale atamandidwe pamene zinthu zikumuyendera bwino, adzafabe nkukumana ndi makolo ake onse kumanda, kumene sadzaona kuwala mpaka muyaya. Ngakhale munthu akhale olemera chotani, komabe akasowa nzeru, adzafa chabe ngati nyama zakuthengo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Muzisungire chuma chanu kumwamba, atero Ambuye. Chilimbe 3. Chiyamiko ndi ulemu zoyenera kwa Mwana Wankhosa amene adaphedwa. Inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu, ndinu woyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu, popeza ndinu mudalenga zinthu zonse. Mudafuna kuti zonsezo zikhalepo ndipo zidalengedwa. Ndinu woyenera kulandira bukuli ndi kumatula zimatiro zake. Pakuti mudaphedwa ndipo ndi imfa yanu mudawombolera Mulungu anthu a fuko lililonse, achilankhulo chilichonse ndi a mtundu uliwonse. Mudawasandutsa mtundu wachifumu ndi ansembe otumikira, ndipo adzakhala olamulira pa dziko lapansi. Ndidamva angelowo akuyimba mokweza mawu kuti, Mwana Wankhosa amene adaphedwayo ngoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chiyamiko ndi ulemu zoyenera kwa Mwana Wankhosa amene adaphedwa. Mawu a Mulungu. Mawu akuchoka mu buku la Aroma. Aroma 3 kuyambira verse 23 mpaka na 25a. Onse adachimwa nalephera kufika ku ulemerero umene Mulungu adawakonzera. Koma mwakukoma mtima kwake kwaulere, anthu amapezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu chifukwa cha Khristu Yesu amene adawawombola. Mulungu adamupereka iyeyu kuti ndi imfa yake akhale nsembe yokhululukira machimo a anthu omukhulupirira iye. Mulungu adachita zimenezi kuti aonetse njira yake imene anthu amapezekera kuti ngolungama pamaso pake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ndidzadziwa chimwemwe chodzaza ndikadzaona nkhope yanu Ambuye. Ndidzadziwa chimwemwe chodzaza ndikadzaona nkhope yanu Ambuye. Chikwaniritso ndiponso chimwemwe chosatha pamaso panu. Ndikadzaona nkhope yanu Ambuye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ndidzadziwa chimwemwe chodzaza ndikadzaona nkhope yanu Ambuye. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Mutichitire zazikulu Ambuye chifukwa ndinu wamphamvu ndipo dzina lanu ndi loyera. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake ndi loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado, amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Udzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mutichitire zazikulu Ambuye, chifukwa ndinu wamphamvu ndipo dzina lanu ndi loyera. Mapemphero.
Tiyamike Khristu m'busa ndi mtetezi wa mizimu yathu, amene amakonda ndi kuteteza anthu ake. Tiyeni tiyike chikhulupiriro chathu pa iye ponena: Ambuye tetezani anthu anu. Busa wa nthawi zonse tetezani episkopi wathu, ndipo abusa ena onse mpingo wanu. Ambuye tetezani anthu anu. Khalani ndi onse amene akuzunzidwa chifukwa cha chikhulupiriro. Fulumirani kudzawapulumutsa ku mavuto onse. Ambuye tetezani anthu anu. Ambuye muwachitire chifundo anthu ali osauka. Perekani chakudya kwa amene akuvutika ndi njala. Ambuye tetezani anthu anu. Awunikireni onse opanga malamulo, kuti azipanga malamulo mwaluntha ndi mwachilungamo. Ambuye tetezani anthu anu. Perekezani chithandizo kwa abale ndi alongo athu omwalira amene mudawawombola ndi magazi anu. Asandutseni kukhala oyenera kulowa mu chaka cha ukwati wanu. Ambuye tetezani anthu anu. Ambuye tetezani anthu anu pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Atate achifundo, mmawa ndiponso madzulo zonse ndi zanu. Tikupemphani kuti dzuwa la chilungamo liwalire mitima yathu nthawi zonse, kuti potero mutikokere ife tonse kwa inu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen.